сахасире андойду эгетиген. Үтөкүнүн радио истечилер сахасире андойду эгетир бири очур тактаары тинстат. Бүгүнгү бири битиген ылжытынан араздуйдулар керемистилеринен орду кайлак сердеринен саты аяны терьер сонун проекттах бир дойдулах бутын Андрей Игнатьев ыңырдыбыт. Үтөкүнүн Андрей бастатан туран бириге кыттарга сөйлөспүккер мактанабыт. Уанна же бу саты аяны терьер проектин кахан туактан анбастан сагаламытын туунан кепсетиттен берини сагалыкпын багарабын. Оту кора толуктоо болуммун хамар тыга таксар ханам улахан болон бастыгынан тока таксар этим мыран хамы чугастыы булар күрүлүргө баран күйледир этим ленский столбы бара жаачын постоянно улахан тардылаах онноме ушуй бага энергетикалаах күрөлүнөгөр таксан сөтөлүр балыктыр эделагатым олюн онтон хаалмыда жакап оттон же саха кихитин үгэхинен иттакпына кантан төрүттэакканы канны беремиккини же огосул жан маннык айыным диэн багасана яха баар эте дуа түрдүм дойдум үйэхэ билүү болор болгуга де кыраар иттакпыттан титох жакив кусто подводный мир диэн баарда де передача ону көрөм мен дохуя дохуям сыраар агайтыма багам кыраар иттакпыттан баарыта каннымы таксан саха херинин россияны атын дойдулуру көрөр истер билсер курдук багам кыраар иттакпыттан баарыта Жандыри олус элбак сирдеринен саян кайларынан Турция, Индия кайлак сирдеринен уана да атын дойдулар жикти керемистилерин оттон эттелекканын тилие камтаан ди же уманы сырылаиха туз бэагар тугу берерлери уаны опсайы төхө километр кампытын болуу дей саныгыны төхө элбак километри кампыпын кыйын эмпек боллам аганда тыгын таарбаппын А так, бидеге Ликийский тропадина аспытым, эти Турцияга. Тох, мора кытылынан агар маршрут устата 500 километр ады. Аны бу турдагыта үктәбетим ол маршрутпын. Иннек маршруттарга ки хамарыгар уннук хагыта кыйын хыджар. Ол хагыта хыджаргар ки бәйте информационный фонтан хаккаланыр, онна ки бәйтен ырдын хэп, әйдден хэп. Бәйтен истанатын нин кайдах. Мен кайдах болуын, канна барауын, кимнин бирсиякпин алтыгын баарбын деген ки оннук тинчия дюдия дияпын баарбын жиктаганы тон арас билген сайдыбыт информационный терелеттен сыйнанан кихи айылганы кытта ыкса чугасаареми сүрдяк ушуй болу дей саныбын же тон айыңы тардыгар казда күн сады салганан барар маннык айыны эт сийин өттүнен өй санаат өттүнен кайдак белемине ажонтул уяллары осайынан айыныырга эхеге туу каракаттары көрсөгөтү бу жарык спортивный туризм деген атанар булга де спортивный туризмге эмир дисциплиналардак булар анно жарыктынарга эмир практика надар булар постоянно таксан хамарга дистанциялар ахарга оно хотя бы халырга мырандардын хаман эккин сиңин жарыкты кынада булар болу оно улахан ыраха маршруттар ахарга в принципе морально өйгүнүн издуганын баалаак оно белем болуп кынада тоойдаха 500 километр ахарга бир ый ахар бир ый быга элбек конукка кайларга эн бен хоготогун конор боллакына аныкка уже бәлен болуктаакы морально андрей аны атын дойду сиренен айындырга ордук бубилиңи устук кемге сокон үтүнөн тоогустуктары көрсөгөтү ону колобур атын дойдуга бырайеккын сагалыргар анал көңүл наада дуо диен ыйтыкпын багарабын онтон пандемия аан эреди жиңе атын дойдулар уже алын эрелер уна визной документтерин упрощайдан эрелер он на принципе карантину гуга ахакаптен эмир атын дойдуга айындырга эн документ дах болтакын сертификат дах болтакын или вакцинация түнөн или пцр тест аспытын туунан мен жоопун или тогуру антителакпын деген а так атын ыргаттар уже гок болактыр эле просто ти локдаун бириметигер эмнеге ыргаан таксан келбете эки кыл болло онтуя в принципе на спад баран уже туристически направленные дойдулар уже упрощайдан эрелер олен в дальнейшем айындарга путешествовать дурга бадан тепчан бериге а так уркуттан конечно ыраатага де жонунор ийин отношениялары улар ияр город гостиницалар просто абыллан баран туристтерге тоже лябоннор уже онтун ыркан буон эп жигене терин курдук бу арас бобу хайы ары ысымнан олокпотонугор түхен хере болулар сүрдө ушуй болот э же онутун билген бу айылгага карыстабыллаак сыгын туунан ыйтаары гынабын да билген байылгага карыстабыллаак сыгын тыын вопрос болон туура дейтакпен арас ыспатын болу
дебусыл жерсиддер кетер жон айылгасы яна кайдага бити. Дайдуйтан дайдуга регионта регионга барта тустус паболар. Например, Красноярский край түгер национальный парктарга олох ипырас. Тем более мен ол декки сирджит болан, үллир болан мын, оны уже коронистайзер болам дебем. Бәбіт тағаны гиттар, проводниктар хомия жүр постоянно. Ото кей өйттен бәйті ханатыттан атақстар болануқ ден. Воспитание айылғаны қарыстырып. Так, дойду-дойдуттан атын Хайаннан хаджар жоннор бұдан айлғаға сығаннара бұдан хандар оны уюгас, оны чугас бұлақ дегады бұн. А так, муараға көлілерге тақсаны хынжанар жоннор уже пикник күрдіг кәлліві бардығы тәрден отношения лақтар олеген оны бұдан кердіг болар өтті аратым. Манна да сақа сетегер дағаны әлбәқ туизмнан жүргтінар ағылар балылар, жоннор балылар. Онына келілер әме отношениялары тоқы Бұрысы жүнгі әмейі тарғаныр, постоянна манна сайын біреме тегір, сайынғы біремеға экофестиваль, экопоход ең оңыралылыр. Бі бәйбет тағаны манна қорақа ғырттық бұтна, қорақа тағынан әмейі бәйбет экопоход оңырам бұт. Бәк сыз қомен. Истерге сүрді ау чүгей, жон тонды білер бі күрдік сақа жоно, бігіға елға сырттық бұтна төрітуге істер бітен тұтуаса тұйбіт. Ән саға кейтін бұхытынан жайыңар туақ сиері туымы тұтығаны. Сиер туым демеға мен ғана бар сақылы ғыры өгіз болбаққа кейі қынық бар кейіға бар болынады. Айылға хакуандарын тұтыған, Сергин Ахатан, қылырманна бар күттары күтті кәпсетін, күрдіғын, сығынғын, күрдіріңін, шөйдігі жақын ады яңығын. Бір ситуацияны кәпсеметі, әйті туаққа саян қаяларығыр бір қая бар. Ол Хайаны ұрақтың күрдіққа, кей ғытарын күрдіқ. Олақын великан, гигант ғытарын күрдіқ. Кенінің күрдіққа, принципиеті, тоқ фантазия рәден болтық, сир ханның дағаны өттіптен күрдіққына, кенінің күрдіққа кей ғытарын күрдіқ. Хырайдақ, түйегер елетін құмын бұт, онына атықтыра мен оғын барды көстің ғытар. Қатысқатын қан, қаған әме әйқы ғытамын көндіремеді. Ол ұты ғытар гигант аты саян ден, оны мұчылаттықы спящи саян ден атылыр ол ғырғы. Онны ол кене қаққалыр күт болар ол сірге. Ол националный парк ғырғаке әттігер. Ол күту күттемен постоянна от кәлліқпіне күрдігін, бәм кенілін көпсеп бітті әқпін, тоғай дәққа. Мен аз пыцылға дере туғым тобықтырым әдерділер. Олахан нагрузканы ағамын әтеге малай қайларығар. Тобығым әдер бұл бұта, оны аз пыт сайын Тақсаммын утиатры саянтын көрдістуам де. Онына мен бәйім кіне қыме обещания лағатым. Оты бұны постоян тұлғыры ғаджауын. Көрдігім көрдіптен, хасыңын көрдіптен атағым ағаң барым бар бұта. Иді кей бәйді, иді қаля әду, елі, иді қаққалыр күт көмілес біті ду. Кей принципе, да кастыр күгағалық болай. Оны хеммер мен бәйім иті қалбінен. Оны тұтыға жылын, оны обещания тұлғыры жылын. Это гайвен, он тут гаван. Сира хата джеханаду, он сира хат на рынген, хайда солталагай, иди бэн отношенияган тухтур улардар. Эн калембаран хиркин дунгу на хаттақына, кепсеттақына уже отношенияган исискер бэгар халан барду чуи болу диян ханағар түхер. Андрей, же инстага, инстрахинсауын көрін, Туға тақсын еліңнік нұсқа сол ұрбаққа қайлары да баян, сылайын әлейін, айынныр бағайлары дейір жонлары ме бар болықтарын сөп. Дейін оның жонға туға денет беттен әтей. Жон-жонға атын атын болыр. Нік вопростар еме керәчілер, только бастан бәйбер туғайын вопрос айтауын. Бүге туға сылылақ сұрқтағы етті ден. Сейлән, қараханалақ, ғытар болғаны меніңдікке әпеттәпін, ағырдан бәйбін. Ата кей бәйтін интересінен, бағатынан ғытар болған ұжы мен солтылан тұран, тұхайын тұран әппеттейбін, кәпсейбін, туы білербін бәссәбін дек қылыр. Отын сен әрер интересірге жөні күтті санағын үлестер болған дей. Отын же қаз бірді саңа енайы, саңа жөнінер кәрін істіқтір әді. Устық аяңы оттын кем ояна қатана білілер тәкемлері бар болуқтақтыр. Айны туғы баққа ду, әбетер туаққа масатас баққа ду, дөнер жон көстіне ағатшылар ду.
Кырджик жон раз төннөр түген диен тока каяларга хамы рахам болрон нукта кыр жондор кыргызстанда хаяннар короче нербенайдандар ду стресстандар ду төннөктөн багаралар аны уже эти саян например хаялдыгар төннөргө таксарга маршруттан таксарга ол кыргын олен кандар вандык кепсиден ду оскутан ду жону уже он как морально поддержкала, наверное, дальше ахардыхана дагемир. А так, а тут маршруттар хаятых лохан, хаятых ох, например, Ликийская тропага. Тақсыр сол барты постоянно бар. Он, в принципе, эти уян арадем ботах, эти джон бәлемі хоқ кәләлер. Әттәнен синдерден дәде беккәді болдылар, экипировкалары таңастара, бәлемі хоқ, мәлті хоқ, хачыстылақ ем болдағаны, Лохан аяны, рахан аяны каян тулыйбад онын. А так, морально тостоннор ду, аяны ду, миен кытта хоғатлар. Декір-дегі оттаманнык рахан уын аянға таңыстан саптан ілбяқ тұтуықтақ боллаға дей. Отан де бұ, манны баянғы дегар аскатын таңыскытын, туттар тәбірінергетін, барыт түнен өптан тағы аскыт наға ғырабатын туғыр, Яхнын бартын аган суоттан атылар болох тахат. Жоманны ханнык дойду ду фирма ду табардарын ордук сөбүлөн алагатай. Билден турар спортивный туризмга ме спорт кереңе болон ме специализированный таңастах, он экипировкалах болур. Аны талан буланларга кии хас бидди жыртынын багыр кии бәди-бәдигер таланланады. Ханнык мен, например, бир производитель атан таңага Ол жы марка, оны туға атын товары, атын қатысталақ бұлан қалған әп. Оны кейі бәйті талынады бұлады. Например, Россия егер ғамай распространенной мағығында балылар әте альп-индустрия ден, оны спортмарафон ден. Кырығын алақ тұрттан декатлон болар. Декатлон қатысталды ұрттыку, оны фенаты адамыр көндікте қалды. Эти үш мағынтан онлайн хакасты қағып, онын атлағы қағып. Эти мағынтары әлбәкке тұттыр. Бұйын күрдік саты айынныр жонлар бұ әнетеген ұлынықтары дейсаны бін. Яндырый Антон бігевер елер бетігер сақа сірін атындойдыларғы білігінлері проекта жон әмекіт татчылар. Әйеқа бұ бұл аннамы сүрбе, топ, троп, спихеккер. Саха Серегер Аяны Никитин Киллерен, Атан Омукжонова Билихиндера Сана Барду. Мен проектом Саха Херин Билихиндера Диен Улахан Солтата Хух. В принципе, бу, Атан Овас проект был, Атан Солталах, Атан Задачалах. На Диен Саха Херин Джонон, Атан Дойдлоргат Билихиндера Курдук. Бихи Джоммут Саха Херин Джону Альбахоустук путешествует дыр им боллахтарына, а тэхин кэтақсаннар бәлірін дойдлорын кэпсиэхтэн хэп боллаады. Бәм дағыны путешествиялар бар, джамман уже джону күттэбілтэр бар хантан хаджар бын, хайдах дойдулах бын, оны уже тухайан туранын кэпсиэбін. А так, бұ проект атын немалах боллаады, атын направление лах. Дарэджа, Антони Никитин, яха ханлык боланнар баалары. Келер саскы маршрут проблемнен ажыбын, эти базовый лагерь Эвереска тияры ажыбын. Эти маршрут 110 километрдах, оно ахарга ме кихи этнесиннен белем болуқтах, онда белемнен ажыбын. Андрей, отон энбелий этенергин ақтаққа тулылы райылғаттан дұғыюныларын, кеніз дұғағаттан таптырын, кей қараға тота бірағалылар, Дебери бит бит үтігер, бидойдыл ақтаргар айылғаны қарыстырға туғайын туға тенгетей. Бастан өйдіу қынады бұл айылғаны. Бастан туран тақстан тұяға қоным күлі көтірі көрін өйелін санаған. Оның ғыра кейі практикаға ғырттағыны бәтін егер айылғаны қарыстыр, неманы өйескеден әп тиханды бұн. Бейдегетерің бұтыр мақтал, бәверден үші бағай проекті участвудадым деген атым. Барыш өйе, дұрғы Андрей ғырыптын ұлынан берекіт түбіккар мақтана бұд, оны бұра егін табылы негерігер, бұл аннамыд баға саналарың толы негерлерігер бағара бұд. Истәшілер бітер санатабын, бейбері бітер күттін ұлла, аңдойды кәреместілерінен ұддық қайлақ сәддерінен саты аяны тәрер соның проектах, Үйәбіліттен түрітті бір дөділақ бұт Андрей Игнатьев. Берені білімнәтілер Екатерина Голикова, оны Галина Жендринская. Анығызғы береге көрсек қадылы. Саха сірі аң дойду әйгетіген. Мен дойдум сирие кен қочо кере аластарда Барамай
барда алмастас көмүс сирбайда эн үнү сайда тур олустаптыр дойдум сахам сире эн үрт тупса тур бүппетлах олон комдойду та сахам сире сылар тухары тел белен манна олор олор эйени улансан онуна Дойдум сахам сире Эн вер тупса тур Бүппеттылах олон ком дойдута Сахам сире Дойду так